Dungi ehe masaluhu nasida na pungui bambuan ibana tujolo ni silatus. Dia luho nasida ma ibana ni nama na dapat hami doon pabalik-balikon bangso nami jala mangurai mangalihon guguan tu kesari di patok Raja Kristus do ibana. Gabe disukun silatus ma ibana hodo raja ni Jahudi. Jadi dialusi ma ibana ni nama songon na didok mima tutu. Dungi ni nasiratus mamadok akasitua di marim dohot nakto kopi. Danga dong dapat tahu salah ni halakon. Alai lam digogo nasira do madok dikutur ibana do bangsoi. Aise mangajari ibana disadok tanu Judea mamuka sian Galilea saat rotuson. Alai umbegei silatus mandukun ma ibana manang halak Galilea ibana. Jadi dong diboto nasian gonggoman ni si Herodes ibana disuruh ma ibana tujolo ni si Herodes ai tongon do ibana di hutan ni Jerusalem ujui magdida Jesus si Herodesi lasi tutu ma rohana ai nungana ni alelengna saina ai idaonna ibana ala naung di bege bagitana cara diarok wahana idaonna tadda sada si patu pauna. Jadi godang-godang ma disukut tontu ibana alai tang adong dialusi Jesus ibana disido akasitua ni malim go disi boto surat cala gogodo ibana dialuhon ya si Herodes gap dohot akadonganna direhei jala dilialiai do ibana disulukkan ma pakaian na aga tu ibana lasongoni ma disuruh ibana mudak tu silatus. Jadi na sadari ima magaleale si Herodes tu silatus ai na masih osoman do nasida angko nasai laon. Alai didokon silatus ma akasitua ni malim aka panungganai rodinato kopi magpungu ni nama matok nasida dibuan hamu do halakotu joloku si pabalik bangso di dok hamu jala di jolomuna hutakasi i kabedang adong jupangau di halakot salah akana tinu hason muna tu ibana si Herodes pesongonido disuruh do ibana mulak tu jolo nami asadang adong pagulaon na tama mabai di ibana mahutang hosa. Ibaheni lah sahaku ma ibana asa pinalua naungi aturan paluaon na sahalak tu nasida di pestai alai sude nasida sasoal ma jauh-jauhon pusa maon si Barabas ma palua di hami alai ala ni gutur naung tubuh di hudai jala ala ni paktodosan na ubaina tahurung ibana gabe diulahi dipakulingi si ratus manasida ai naing paluaon na Jesus. Alai di panjauh-jauhon nasida paksilakon ibada jala patolualion ma di doktu nasida ayahano najat di bait halakon dan jupang au agi ahad ibana na tau gabe magutang hosa di baeni lah sahaku dungi paluau kuma ibana alai dipangiak bero suarana manosai ibana mangiro paksilakonon ibana jala siat ma jauh-jauh nasida jala dipaputus silatus ma pasauto nama pinangiro ni rohana sidai di palua ma halak na pinangiro nasidai na tahung alani nagutuk dohot alani todos ya Jesus di pasat ma guru wahwa nasida au manogion ibana disogon nasida masa halak si Simon sian Kirene do goana naro sian ladangna tu ibana ma dipapok saton hau pinaksirangi pa ihut Jesus mangutan ibana tokop halak na akabogu na mana nangisi jala mangandungi ibana jadi didopakon Jesus mana sida ni nama hamu akabogu Jerusalem unang maau tatangisi hamu dirimuna dokot anakon muna ma ai naro ma aka agisogo dohonon na di marisi magdua maka nahol ai ina nasodung tubuana jala nasodung panarusan disima pukau ni halak madok tu akadolok tinggangi ma hami dungi dohot tu akator hukupi hami ai molo songonom pambay nasida tu hau nakata amat agamon masa tu hau naung masak
alai ditogihon dope dua halak nari pagcahat si pamation gap do ibadah. Asa dong sahat nasida tu dolok-dolok na mau ko pagtakurahan dipaksilakon maibana disi gap dohot akka pagcahati nasada tu siamunna nasada nagi tu siapirang na. Jadi didok Jesus ma ali amang magpamuati magwami dan nasida adang diboto nasida na binaya nasidai lau magbagi ulos na maceput nasinurat ma nasida jongjong madisi na togopi mainotu alai doho akka panungganai mangisai bana akanina ma ia naleban di palua ua dirina ma di palua anggona tutu Kristus ni debata na pinili ibana alai doho doa kasoldadui pagugui ibana di pajonok mabuan na asung tu ibana los tidok ma anggo raja ni Jahudi doho palua diri matong alai adong matak surat di atasna raja ni Jahudi doon alai nasada sin akka pagcahati na tagatungi mangalia ibana ay dada Kristusi ho palua madirim nang hamyatong alai dialusidongan na ibana dipisang manin nama dang dia biago habe debata atik pe rap ho na humihita natigok do natuhita alai tajalo do upan di pampai data alai anggo ibana nangadong diulan na soture laos nin nama Jesus ingot tahu ya dong satu tu hara jaulmi gabenin na Jesus mamantok ibana situtu do hatakun tuho sadagyo doho kap do tahu di paradiso. Jala mariak pukul 12 songgok mana holom tu sadok tanui sadro di pukul 7 ay makolom matani hari i jadi maribak mahire-hire na dibagas jurui bola 2 dongi maksuaran nagogo ma Jesus ni nama amang tu bagasan tanganmu mahu pasahat tondiku jadi dong didoki tos mahu sana Magdida nama sai lek nani dipuji madebata nin nama tutu do halak na tigo ko hadoon jadi sude na togopi na magluhut mainotuk masih topu adorana Magdida nama sai los mulak ma alai madau-dau ro jongjong saluhut akan natu madai bana Magdida sa songoni akka pagapuan na mangihotun ibana siantano Galilea. Jadi adong masada halak nama kuak Joseph masuk rapot gudang pagwa nagbogju jalan natigor dang panolopi ibana ditahi do pambainan nasida tuangi sini huta ari matian na di Judea do jala do ibana mai di harajau ni debata didapoton ibana do silatus mangido bakke di Yesus dipayung mabakkei dibaluti matu dagangan na halus dipeakon ma tu bagasan tanoman nani liang tu batu nasadong adong do peak manang isi disi ari pakobasan do ujui jala jonok ma sabati alai mangihut do aka pakopuan nang madongani bana go sian luat Galilea di bereng nasida do tanomani go di pakpeak ni bakei dongi muli manasida paturian akan na khusus go di miakir jalan manipat ari sabati so nasida mangihuton patiki